Karnaval iku udanan. Udanan jebeber. Jebeber. Terus apa ora, Pak? Udane. Terus banget emang. Boten. Udanan. Lah iya. Udan, guys. Udan. Karnaval iku udanan. Udanan jebeber. Jebeber. Terus apa ora, Pak? Udane. Terus banget emang. Ya opo masa ono karnaval kok udan ya? Langgah nekat. Kenapa iki kok iso udan? Yo nanti kowe. Ya, ajane mendung. Mendung pasti mari udan. Acara karnaval Gondal lagi hari ini diguyur hujan deras, Pak ya. Ya. Padahal tadi terang ya. Terang, Panas. Oh, Saya malah deras. terus mana? Tapi karnaval lanjut ya. Lanjut, mangga semangat mau. Tambah semangat hujan deras. Tapi saya agak terang, Pak ya. Ya. Penonton sampai berlarian dari tempat yang teduh. Apa itu, Bel? Lanjutkan karnaval, semangat. Yuk. Ayo guys, gimana nih acaranya di Pesona gelar upacara budaya Gondal lagi. Hujan kok hujan ini. Gimana ini? Tetap ramai. Tetap ramai ya. Lanjut ya. Tambah Penonton. semangat. Oh ya, tambah semangat tuh. Walaupun diguyur hujan deras tadi. Oh, ya. Sempat banjir guys, loh. Banjir nih tadi. Iya, Banjir banjir ya? bandang kah? Banjir bandang kah? Tidak kah? Oh. Banjir sedikit. Banjir sedikit tadi. Banyak ibu-ibu pakai mantel, pakai payung juga. Loh. Penonton sama anaknya gak pakai mantel, anaknya, ibunya pakai mantel. Kasihan tuh nanti sakit anaknya, Ibu. Melingan ya Ibu ya. Iya, iya. Ibu yang melingan. Oh, mantelnya gak gelem gawe. Loh, udan-udan kok payungan sih, Dek? Katanya Nadi ki kok payungan. Loh,